ndiyacinga kanjani. Kodwa weMzantsi Afrika ninanyani. Heyi. Afrika. Nge-2 weeks engaka. Ninezigaxa ezingaki. I wonder ziphi ezo zigaxa ngoku. Jonga into ezakwenzeka ngoku, isigaxa sabakhona kuFacebook. Inoba ngesecawa, kuzawuvela esecawa ngoku sithethe ngecawa. Wow, icawa, wetsubani. Hey. But last week. Hayi, uMiss, uyaqala uMiss. Inkomo uyaqala nyani lo Miss lo nyani, uyaqala lo Miss nyani. Hayi, uMiss, phela 2 days. Samsusa uMiss. Jiki. Hey. Uyaqala le ntwana upasta. Hey. Inkomo uyaqala ke nyani ke uyaqala ke nyani. Jiki after 2 days. Hayi, uMan P, makahamba ukomkhwanas. Inoba ngoku yabona indlela eningcole ngayo ni Facebook. Noba nam ndinokwenza into ngoku nindazi bakwenza. Thixo ningandithuka nyani. Hey, uthak lanyori. Jonga mmehla kalikaniyo. Yo, danazi nina ncim anina nyani.